bana ndi mliri wa COVID-19 ndipo amene atitsina khulu atawandika anachedwa kupereka malipoti wa ndi masabata awiri. Mtsogoleri wa dziko lino atalamula kuti akuluakulu a nthambi zosiyanasiyana apereke malipoti wa ku ofesi yake kudzera ku komiti yapadera imene anayikhazikitsa. Mneneri wa nthambi yona zotuluka komanso kulowa mdziko muno Joseph Chauwa kumbali yake wati pamene mkulu wa nthambi komishona ona zakayendetsedwe ka zinthu apodosiyana makalamba ndiwo amagwira ntchito malo mwa mkulu wa nthambi, pamene ndondomeko ya ndende ikusonyeza kuti mkulu wa zamalimidwe komanso ntchito zina a Clement Kainja ndiwo akugwira ntchito malo mwa mayi Wandeka Phiri. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analamula kuti akuluakulu a nthambi zosiyanasiyana ayimitsidwe pa ntchito. Malipoti ataululika kuti ndalama zoposera 1 billion kwacha mwa ndalama 6.2 billion kwacha za COVID-19 zinagwiritsidwa ntchito pa maalawansi, ngakhale sizikudziwika kuti ndalama zotsalazo pafupifupi 5 billion kwacha zinagwira ntchito yanji. Ganizo la mtsogoleri wa dziko linoyi linakhuzanso alembi akulu a boma okwana 10, abwanamkubwa amaboma okwana 28 komanso akuluakulu a makhonsolo okwanira 5. Komiti yoona za matenda a COVID-19 sidamalizebe kuunika ndondomeko zatsopano zimene makhonsolo adapereka pofuna kuthana ndi matendawa. Wapampando wa komiti akhumbizeka Ndodo Chiponda wati komiti sidaperekenso ndalama ku makhonsolo podikira kumalizisa ndondomekoyi. Audrey Kapalamula walemba ripoti ili. Komiti yoona za matenda a COVID-19 inafunsa makhonsolo mdziko muno kuti aperekenso mndandanda wa zinthu zomwe akufuna kuchita pa ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19. Achiponda omwenso ndi nduna yoona za umoyo ati komiti yawo ikhala ikulankhulana ndi makhonsolo sabata yamawa pofuna kuwauza mene apitire chitsogolo. Makhonsolo ali ndi ndalama zokwanira zoti agwirire ntchito. Chimene tungokamba nchokuti anthu tingoalimbikitsa kuti ngasipa ndifati manambala akuchepa amalayo ena anamba kutayirira. Ndetu nena kuti kunjako kuina kuti kwambaso wevu yachitatu. Ndiyeno pofunika kuti ifeyo tikhalebe m'maso tisasiye zimene timanena zija kuti chachikulu nkuvala mamaski, akusamba manja pafupi kama sanitizer komanso social distance kuti tisamakhane pagulu ayi tizikhala motalikirana. Pa 24 February chaka chino nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi idauza makhonsolo kuti akuyenera kubweza ndalama zotsala pa ndalama zokwana 17.2 billion kwacha zomwe adalandira pofuna kuti komiti yoona za matenda a COVID-19 ipereke mene ndalamazi zigwirire ntchito popita chitsogolo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati kutsegulira kwa zipatala zapamwamba mdziko muno kuthandiza kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Achilima alankhula izi pamene amatsegulira chipatala cha Romade mzinda wa Lilongwe. Athandiwe Mabedi ndi mmodzi mwa madokotala amene adzigwira ntchito pa chipatalachi. Titi ndi mashini amene tatagula, mashini amene wawa amachedwa laser treatment, ndipo mashini amene amathandizira mavuto okhuza mwina nchikotsotso komanso mavuto okhuza kumbali ya azibambo. Wazibambo amakhala ndi prostate enlargement, ena amakhala ndi prostate cancer, ena prostate imankoti yangokula. Ndiyeno mashini amene tabweretsa ifeyo ndothandizira kuti mbambo akakhala ndi vuto ngati imene lolo azitha kubwera ku Euromed Clinic at a reasonable fee ndikulandira chithandizo chokuti safunika kutsegulidwa kuti ukapita ku theater ama kutsegula ndipo umakhala ndi chilonda. Ife mashini amene atithandizira kuti munthu azipangidwa operation yongoyuza kachubu kumulowesa mthupi mwa munthu kukwisa ntchito kachubu ndipo ndikumpanga operation imene idakhala chimodzimodzi adakamtsegula. Zimenezi zimathandiza foti ndoti anthu sazikhalisa nthawi yatali mchipatala koteronso kuthandizira kuti dziko la Malawi lizipita patsogolo. Boma lavomera kuti likusakaza ndalama zambiri chifukwa maunduna ndi nthambi zake zina zikugwiritsa ntchito maofesi obwereka. Kubwereka maofesi kwachititsa kuti boma likhale ndi ngongole yakwana 15.3 billion kwacha ya renti. Zambiri mripoti ili limene wawerenga ndi Audrey Kapalamula. Nduna ya zamalo Akezi Msukwa ati pakadali pano boma likulephera kulipira ndalama zokwana 15.3 billion kwacha ku maofesi komwe adabwerekera pofuna kuthana ndi vutoli. Unduna wa zamalo wayamba ndondomeko yofuna kumanga maofesi atsopano kulikulu la boma zomwe Msukwa ati izi zitengera kupezeka kwa ndalama. Unduna wa zamalowo wayambanso wayimisa ntchito ya chitukuko pamalo atsopano mu mzinda wa Lilongwe
madera a 26, 34, 54 komanso 55 kamba kuti bomali likufunika kupereka chipukuta misozi chokwana 7.9 biliyoni kwacha. Vuto la malo lakulanso kwambiri kamba ka mchitidwe wa chinyengo pa ntchito yoyang'anira malowa. Pofuna kuthana ndi vutoli, undunawu wati wayamba ntchito yowunikiranso malamulo amalo zomwe zithandizire kuti pakhale chilungamo komanso kuti ntchito zoyendetsa malo ziyende bwino. Undunawu ukuwunikira malamulowa potsatira mawu a mtsogoleri wa dziko lino Alazarus Chakwera omwe adanena mu mwezi wa Juni chaka chino. Vuto la malo lakula kwambiri mdziko muno ndipo izi zidachititsa kuti phungu wa dera la ku madzulo mu mzinda wa Blantyre Samia Suleiman anene kuti anthu awiri okha ndi amene amayang'anira dera la Limbi. Bunge la Agriculture Development and Marketing Corporation ADMAC komanso bunge la Center for Social Accountability and Transparency CSAT akusemphana paza kumene bunge la ADMAC latenga ndalama zokwana 423 billion kwacha ngati ngongole yokonzeranso ntchito zake. Bunge la CSAT likufuna ADMAC ifotokoze kumene yabwereka ndalamazi. Rebecca Chinjeka walemba ripoti limene wawerenga ndi Audrey Kapalamona. Wapampando wa bodi ya bunge la ADMAC Alexander Kusamba Dzonzi adauza atolankhani ku Blantyre pa 24 February chaka chino kuti bungweli lapeza ndalama zokwana 423 billion kwacha kuti lithandizire pa ntchito zosiyanasiyana zofuna kudzutsanso ntchito za bunge la ADMAC koma sadanene komwe atenga ndalamazi. Akambwandira omwe akufuna kuti bungweli lifotokozere komwe latenga ndalamazi akufunanso kuti bungweli linene ngati ndalamazi ndi ngongole komanso zomwe agwirizana. Bunge la ADMAC akufunanso kuti lifotokozere njira zimene layika pofuna kuti ndalamazi zisapereke chipinjo pakati pa Malawi pa nthawi yobweza. Akambwandira ati kulephera kubwera poyera kunena komwe kwachokera ndalamazi kutha kubweretsanso mavuto achinyengo. Koma Dzonzi poyankhapo kalata ya Akambwandira ati adzanena komwe kwachokera ndalamazi unduna woona zachuma ukamaliza ndondomeko zonse zokhudza anthu omwe apereka ndalamazi. Adzonzi ati ndalama zokwana 423 billion kwacha ndi ngongole ndipo kuti mgwirizano wawo adzawubweretsa poyera chilichonse chikatha. Mu chaka cha 2017 boma ndi limene lidalipira ngongole ya bunge la ADMAC yokwana 22 billion kwacha yomwe bungweli lidatenga kuchokera mabanki a mdziko muno osiyanasiyana pa ntchito yogulira chimanga. Tipitiriza upasirani nkhanizi mungatha kuonera izi. Chafuta nchani? Pakazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike ku msanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa komwe. Sona. Etu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu oyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. Popitiriza nkhanizi kudera langana mboma la Karonga kumene ndi kumalire a dziko lino ndi Tanzania. Anthu avutika ngati kwawo sindziko muno. Iwo akuganiza kuti boma linawayiwala. Samkalimira anafika kuderali ndipo akuyika poyera kulira kwa anthuwa. Josiah Saudi namwino pa chipatala ching'ono cha Ngana mboma la Karonga
anali pafupi kukhetsa misonzi pomwe anakumbukira kulephera kwake kupulumutsa mwana yemwe anali pafupi kubadwa, mayi ake komanso anthu ena akuonerera. Saudi adayesetsa kupulumutsa moyo wa mwanayu mothandizidwa ndi anthu akuderali. Anasokota miyendo inatuluka maundasala mutu ndi zitalephera anamunyamula pamachira mufana kuchipatala. Namwinoyotu anathamangira m'mapiri komwe amakemba lamya ya m'manja ku chipatala chachikulu cha Karonga kuti idzanyamule khandali ndi mayi ake omwe adali mu ululu woopsa. Chipatala cha Ngana chili kudera kumene kulibe netiweki ya lamya ya m'manja ndipo ambulansi singafikenso kuderali. Kufika pano ndi kuti msewu katere wathera pano, koma msewu umene ukali akuti unkadutsika ndi galimoto sinkadutsa pano chifukwa chakuti mvula komanso kukonzedwa msewuwo panopo ndi mmene mukuonerapo. Paibe njira ine tingapenge pano tifani chika za moto singadutsenso, kofunika ndi ngovu la sapato masipasi anga ndilowe m'matopemu kuti tiyende tifike kumtundako. Ali wokhumudwa komanso wawidwa, abambo ena ananyamula mayiyo ndi mwana pamachira ndipo adayenda mtunda wa makilomita okwana 20 kupita pa chipata cha Songwe pomwe ambulansi imadikirira. Komano ndinse umene naliliyo linali nthawi ya mvula sizikanathekaso kutatani kuti ambulance ifike kunayo. Nde what I did nangwa uzazi balekaja kuti apapeti pange ndi machira omwewa timunyamule tiyende pasi mpana kuti mpona kuboda. Namwino Saudi akuti izi zakhala zikumuchitikira katatu konse. Chimutumizireni pa chipatala ching'ono cha Ngana pomwe anthu amanyamula amayi oyembekezera kugwiritsa ntchito machira kupita ku chipatala chikulu cha Karonga kuderali komwe kuli anthu opitirira 5,000 nkovuta kufikira kamba kuti kulibe netiweki komanso msewu. Chipatala cha Ngana ndi kuti chimavutikira kupeza mankhwala kamba kuti msewu wakuderali ngovuta kufikira. Anthu ogwirira umoyo amakananso kukagwira ntchito pa chipatalachi chomwe pakadali pano kuli namwino mmodzi ndi dotolo mmodzi. Ntchito za maphunziro nazo zinalowa pasi kuderali. Sukulu ya primary ya Ngana yomwe kuli ophunzira opitirira 400 sichita bwino konse pamayeso kamba kuti ana ambiri amangojomba mkalasi pambali pakusokera kwa zipangizo zophunzirira. A Isaac Sangano ndi mmodzi mwa aphunzitsi asanu ndi mmodzi wapasukuluyi. Koma kapena ena ufuna kwabwino amene angatiganizire atikonzereko mwina kuyika milatho kuti ana asamapeze mavuto kuoloka mitsinje kuti at least tione kuti kusintha mmene ana amabwera ku sukulu chifukwa nthawi ya mvula chiwerengero cha ana mkalasi chimakhala chotsika kwambiri. Mavenda nawo ochokera mdziko la Tanzania amangobwera kuderali kudzagula mbewu kwa alimi mowabera kamba kakutsiwa kwa mitengo. Mavenda awa akuti amauza alimiwa kunena kuti mayendedwe ofikira kumalowa ndi ovuta. Akanyerere Msukwa amudzi mwa Mwaisondolo kwa mfumu yakulu Mwakaoko mbomali akuona ngati kuti anthu akudera Ngana boma linayiwala. From 1986 to 89 msewu unali bwino mpaka ku Misuku. Koma panabwera nthawi yoti amachita maintain kakhala kuti kuli ndalama za masafu. Koma pakali pano akuti kulibe ndi chifukwa chake mukuona sakunkosa. Koma uje ni mabridge anachokapo kale kale. Kusoyeka kwa netiweki komanso msewu anthu kuderali amagwiritsa ntchito netiweki ya ku Tanzania komwe amalipira ndalama za mtengo wakunja. Ndalama nazo kuderali amagwiritsa ntchito shillings ya mdziko la Tanzania ndipo ambiri amadzifunsa kuti kodi ali dziko liti. Komatu ngakhale zikutero anthu akudera Ngana ali pafupi ndi chipata cha Songwe chomwe chimapanga ndalama zokwana 3 billion kwacha kapena 4 billion kwacha pa mwezi, ndalama zimene ndizokwanira kukakuza msewu wopita ku Ngana. Bwanamkubwa wa boma la Karonga Pokalilombwe omwe pakadali pano adawayimika pa ntchito anati ntchito yokuza msewu ikungofuna kuti boma lichite. Bwanamkubwayo akhulupiriranso kwena kuti aphungu komanso makhansala kuderali sayikapo chidwi pa za msewu kamba kuti kuli mavuto ochepa. Vuto lilipo ndilo kuti ndalama zakhala zobwera zaka ziwiri zapitazi
palibe amene anapempha msewu umene uchi. Koma nophumu wakulerali a Mungasulwa Mwambande sanagwirizane ndi akatilombe ponena kuti ntchito yokonza msewu ikufuna ndalama zochuluka osati za thumba la chitukuko lakudera kapena paboma. Anthu amene amachoka ku musical kukitwika amayenda mtunda wautali kupita ku chipatala, even mabridge kulibe mmene maonera kuti kuli mazi. Ndeti kupemba boma kuti ilowererepo ngakhalenso zikufanananso kuchoka pa Songwe boda kupita kungana chipatala chili kumene kuja, koma mayendedwe amakhala ovuta kwambiri. Mneneri bungwe lokonza ndi kupanga misewu mdziko muno la Roads Authority Aposha Kajanga anati ndondomeko ya chuma ya dziko lino ya 2020-2021 msewu wochokera pa chipatala cha Songwe kupita kungana ndi imodzi mwa misewu imene ili pa ndondomeko yonena kuti ikonzedwe. Koma Kajanga anena kuti bungweli lifuna ndalama zokwana 265 miliyoni kwacha zokonza milatho pambali pa 11.2 miliyoni kwacha zokonza msewu. Nkhani zathu zomwezi koma tisanasiyane naye nsomero yake. Boma layimisa pa ntchito mkulu wa ndende komanso mkulu wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Ndalama zambiri zikusakazika kamba kugwiritsa ntchito maofesi obwereka mboma. Mulipotera athu lapadera samkalimira fotokoza mavuto amene anthu okhala kudera la Ngana mboma la Karonga akumana nawo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamasiki nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Yankho Seunda. Madzira bwino ndi nthawi za nyengo ndipo muli ndine Mande Ndonga Pondani. Tsopano tikupatsirani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Kukhala kwa mitambo ndipo kugwa mvula ya mabingu makamaka madera amphepete mwa nyanja ya Malawi usiku uno komanso mawa. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu madera ambiri makamaka madera a mzigawo zakumwera komanso pakati. Mphepo ikuombera kuchokera kumvuma komanso izomba yamphamvu madera amene mugwe mvula ya mabingu. Mkucha tiyembekezere nyengo ya mvula kupitirira madera a mchigawo chakumwera. Tsopano tikupatsirani mmene kuti nthere komanso kuzizirira madera ena a mdziko muno. Kwangapu kutentha pakati pa degrees 25 komanso 36, ku Blantyre degrees 19 komanso 28, ku Lilongwe kutentha pakati pa degrees 18 komanso 27, ku Mangochi 23 komanso 33, ku Nzuzu kutentha pakati pa degrees 17 komanso 25. Pomaliza tikupatsirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 21 March 2021. Ku Nzuzu dzuwa lizatuluka 12 minutes to 6 ndipo lizalowa 3 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lizatuluka 11 minutes to 6 komanso kulowa a minute to 6. Ku Blantyre dzuwa lizatuluka 18 minutes to 6 komanso kulowa 4 minutes to 6. Zimenezo zinali za nyengo. Dzina langa ndi Mande Ndonga Pondani. Madzulo abwino. Kuwina double